1. Écoutez bien, ça va être très woke. All right. Donc, littéralement, tout ce qu'on possède est fabriqué par des esclaves et des mômes. Tous les jours, il y a des gens qui meurent sous des missiles et des bombes. Nobody cares. Une blague obscène et c'est la fin du monde. Honnêtement, la Terre est clairement la pire planète au monde. I mean, tout le monde s'en moque de voir des gosses qui meurent à la télé. Mais quand vient le temps de m'analyser, tout le monde est le roi de la moralité. Mais fuck all that. C'est pas mon style de faire des gens de ligne de même. De toute façon, tout le monde sait que des blagues immondes, c'est pire que genre le trafic humain. Right? Anyways, la fin du monde est imminente. Puis ça, ça m'excite tellement. J'ai le membre qui enfle érectionnellement. J'ai remarqué que tu clashais beaucoup, mais Battle Groose, c'est une nouvelle paire de manches. I'm a battle god. Jésus me suce, la Sainte Vierge me mange. En passant, on est présentement dans une église. Fait que c'est... Mes punches sont tellement hard, tu vas chier au moins 20 paires de dents. Ben, monsieur blague de môme, à chaque blague de môme, 20 mères se pendent. Ta mère! Je m'insère dedans. Je viens à l'intérieur. Je suis un intervenant. Mais c'est Satan qui me guide. Mais c'est Satan qui me vide. Hey. C'est Satan qui me guide. Mais c'est Satan qui me vide. Hey, j'ai des punches qui t'assomment comme Tyson qui punch and punch again et donne tellement de coups de gants, tu vas t'appeler croque-mitaine. J'ai l'âme de Saiyan. J'ai l'âme de Saiyan. J'ai la rage de Mufasa tabassant 3 méchants yens. J'ai la puissance de Homelander qui boit des canettes bien fraîches de lait maternel guatémaltèque. Grâce à ta sœur, je suis immunisé au poivre de Cayenne. Tout le monde me croyait dead. On prévoyait ma perte. Heureusement, j'ai croisé ta mère. Je lui ai rasé la schneck pour pouvoir finalement reprendre du poil de la bête. Freddy fucking Bruce, je suis old school, comme les Killer Bees. Dick hard dès qu'on me donne des kilos de weed. Je suis un lunatique comme Belle, but I'm still a beast. Comme MC Solar, stylo, stylo, stylo beak. Next time. Toujours les mêmes phrases et les mêmes mots en bouche. Donc tout est battle en direct, c'est la même chose en boucle. Le mouvement est en vie, tant qu'il y a les fans, il y a le cœur. Le roar a sauvé le battle rap du choix de la carte jusqu'au final cut. Toi t'as juste attendu d'être invité. Non. Toi t'as entendu le train siffler. Toute ta carrière t'as juste attendu d'être invité. Le train, il s'agit de le prendre, pas de le rater. Ma ligue a permis au meilleur battle MC de battle rapper. Dois-je le rappeler? T'as participé à beaucoup de classiques du B. T'as participé à beaucoup de classiques, tu sais faire. Mais les classiques du BR, tu les perds. Sur tes dernières prestas, ça devient fastidieux. Tu veux savoir comment on me surnomme? Facile, Dieu. Et fuck la ceinture de... Donc fuck la ceinture de champion que tu t'es dégoté. Je prends la place de Freddy ce soir, tu te fais dégoter. Oh, on verra bien si celle-là, tu l'esquiveras encore. J'ai des skills valant de l'or, t'es l'équivalent de mort. Je sors le miel, le jus, et je t'arrose comme Michel le juge. C'est la mienne, je te jure. Je prétends pas que t'es pédé, mais je maintiens qu'entre toi, le policier, le cow-boy et l'Indien, y a peut-être un lien. Je connais bien mes plans, j'ai étudié la science d'Alfred Hitchcock pendant que Freddy Scott des posters de Travis Scott. On baisse ton cul avec mon pote Das Riser, en tandem comme le groupe à Mac Tailleur. On te met une tape, sa gueule. Bien que...
intéressante soit la vie de Frédéric, moi je mets fin à cette story comme l'arrivée des Reels. Freddy le G. Quoi, toi, t'es Renoir ? Qui n'y croit pas ? Moi et re-moi. Non, tu me fais plus penser à un redneck du Deep Sauce qui gagne tous les concours de barbecue avec sa petite sauce. Tu fabriques toi-même ton essence de maïs pour le pick-up, t'es inscrit à un country club et t'as une tout petite tub. Ce québécois se fait des films comme Villeneuve-Denis. Tu me ferais presque penser à un tuck de nuit, mais ton seul pote, c'est Bugs Bunny. Tu t'habilles comme un mec des quartiers chauds de Los Angeles, mais tous tes rêves de battle rap sont tirés de programmes jeunesse. Ça fait ressortir l'enfant que t'es. Je comprends ce côté nostalgique. T'étais un gosse fragile, y a pas de quoi s'en vanter. Si tu mangeais des cornflakes devant les dessins animés, c'est que ta mère s'occupait pas de toi et qu'il y avait rien à dîner. Hey. Let's go! Peter Parker, je pisse des paquets de pizza paquets remplis de pipi caca fresh. Battle me! Tu fais fils des parler, doigts d'Edouard aux mains d'argent, Wolverine juste après. Je suis une sale bête, un T-Rex, toi un gallimimus. Le battle rap franco me chatouille la bite comme si j'avais des puces. I mean, imagine faire de l'art qui ramène des cachettes 4 chiffres et plus et le voir se faire critiquer par des rappers qui sucent dans des clashs au cachet minus. I mean, je me suis fait signer, puis mon avance... Qui est l'argent de vos taxes, je l'ai juste gaspillé au complet sur des cracks et des putes. Ouais, je l'ai gaspillé au complet sur du crack et des putes, sur des costumes de Highlander, Black Panther, puis assez de garçons thaïlandais pour remplir 4 minibus. Fait que je m'en collais de retourner dans la rue puis vivre la vie d'Aladin. Parce qu'Aladin, il finit avec ta fille à la fin. C'est vrai, elle est mineure, hein? Mais non, c'est des blagues. Faut pas vous inquiéter, les gars. On est dans un sous-sol d'église catholique. La pédophilie, ici, c'est légal. Comme j'ai dit, c'était des blagues. Tu sais, je suis pas un pédophile pour vrai. I'm just being really honest. Fait que ta fille, je vais juste la groom comme Drake avec Millie Bob et Billie Eilish. All facts. Je reste moi-même, t'es plus fake que la télé-réalité réaliste. À côté de moi, c'est Tony Stark devant des scientifiques débiles et Amish. Really hot shit. I'm being awesome. Je fuck ta femme tellement fort, toute ta famille est enceinte. Ta mom, big fat fucking dick dans son ass. Puis quand je la nique, c'est ton... Ta mom, big fat dick dans son ass. En fait, je nique ta mom tout en criant ton blaze. La manif! Je crie le nom de ton papa, patapouf, tout en tapant ta pouffe! Je broute ta grand-mère, tarte à la touffe! Yabba dabba doo, yabba dabba what I'm a do! Foute mon foutu yabba dabba dans ton dabba doo! Hey! Des battle rappers, y'en a beaucoup, mais c'est ça ma bouffe! Je fais pipi assis, je fais caca debout. Suce ma bite, mais pas le bout. Ça tient pas debout? C'est normal, ma bite est tellement longue qu'elle a même pas de bout. Time. J'ai le panache et les fringues chic. Hey, ferme ta gueule, non? Ouais. Tu peux? J'ai le panache et les fringues chic. Le style est Frenchy. Saviez-vous que c'était sur nous que Frenchy? T'as traité les Français de racistes. Je sais plus c'était quoi le son. Je sais plus c'était quoi le son. Refais le calcul et l'équation. C'était pas chez nous la ségrégation.
Je sais pas d'où vient ce taux de racisme, mais les Français sont fans de ce pseudo-marxiste ainsi que d'Omar Sy. Dans le battle contre Gaiden, ça s'est vu à sa voix ivre. Tu ne comprends rien à notre classe et à notre savoir-vivre. T'as prétendu boire un bon verre de vin rouge. Alors déjà, tes connaissances vinicoles, ça te vient d'où? Rien à foutre de ta cuvée d'il y a 4 printemps, un côté âpre, intense, aucun équilibre entre l'amertume et l'astringence. Je suis la France, je suis inédine et tartiflette. Toi c'est navrant, tu confonds le millésime et ta piquette. T'es pas français, faut l'excuser. De là à nous sortir un vin de la plus mauvaise cuvée. Oh qu'est-ce que tu fais? Tu poses la peau de ta bite sur le gâteau de la petite. T'es pas assez mature pour apprécier un Château Lafitte. T'as peut-être vu 4 ou 5 émissions, t'y connais rien en Saint-Émilion, retourne faire tes dés Saint-Émilion. Équipe de France en provenance des terres de Saint-Louis, qui depuis 3 ans n'a jamais vu une paire de saints. Lui. J'arrive sur ton cul comme Montjoie, Saint-Denis, et qui encule qui, selon toi, ben devine. Je vais te faire la même chose que ce que je fais aux dames. Frédéric Chevalier, je respecte ce patronyme féodal. Freddy est-il prolo? Je dis que non, ce n'est juste pas crédible étymologiquement. Un nom chevaleresque, d'autres fois de jadis. Mais tu me fais plus penser à un mec qui ne baisse pas d'autre soir que le mardi qu'à Godefroy le Hardy. Et je suis plus dans le vrai que dans le faux. Mais tu me fais plus penser à Olivier Besancenot qu'aux équipiers de Lancelot. Personne d'autre fait les mêmes rimes. Le battle rap, c'est ma seigneurie. Ta mère fait le meilleur riz. Je t'écrase en smirmorque. Ni regret, ni remords. Tu ressembles à Alexandre le Grand après 32 ans. C'est-à-dire mort. Taille. Ouais. Let's go! Yeah! Non, papa, je trouve! Fait que, on me dit toujours la même chose, mais ça m'arrête pas. Ça devient plus redondant qu'un sachet de sac qui s'achète en sac. Vous ignorez, c'est facile, je suis toujours sur sédatif. Mon couche est tellement large, Carlos Munoz veut lui sucer la bite. France versus Québec, on est là. Fallait faire le battle chez moi, parce que la ligue s'appelle Roi, je suis le Roi Lion, ton logo c'est moi. Tu fais des fonds, c'est pas mon big fucking fist, Kamala Kam. Shout out à Miss Marvel. Tu fais des fonds, c'est pas mon big fucking fist, Kamala Kam. Starlight can shine, tout en crame à la cam. Fait que t'es super fister, mais tes pouvoirs, j'en ai rien à foutre des super pouvoirs que tu peux posséder. Je nie que super héros comme Bill Butcher quand il y a des fonds, c'est Maeve. Référence à The Boys, hell fucking yes. Si personne comprend, c'est parce que c'était dans l'épisode de hier. My bad. Ah, c'est vrai, ça, man. C'est vrai, sorti hier. C'est vrai. My bad for the spoilers. Je suis aux dernières minutes, c'est ma faute. Je l'aurais dit, même, tu regarderas. Freddy fucking Fred. Enfoiré de fils de pute de merde. Je fisse la mère du fils de la mère de ton enfoiré de fils de pute de merde. Je fisse la mère du fils de ton enfoiré de fils de pute de mère. Oui, c'est toi. Ça. Moi aussi, ça a mélangé, là, ma belle. Je fisse la mère du fils de mère. Let me come back. Freddy Gruss. Fait que... Dans ton rap, t'as dit, je sais pas, tu parlais de mes goûts de vin, mais moi je les achète à 3 centimes. Tout le monde me dit que c'est pour... Non, fuck that. Let me get back to my verse. Je me porte une personne. Hey yo! En fait, sorry, comme vous savez, Freddy Gruss est fucking fort. Si j'étais en train de chauffer, c'était juste pour vous montrer comment les Français font. But, j'ai les pires phases qui t'arabustent. Je t'arrache la bite par l'anus. Freddy Gruss versus la manif, a.k.a. Ludovic.
Je rentre dans ta chambre, je remplace ton lubrifiant par du Lubo Vix. Couteau suisse, coupe ton dick comme un prépuce trop juif. Je suis genre pire qu'une pute gothique avec des broches qui sucent trop vite. Suce mon dick. C'est Peter Parker, appelle-moi Peter. Je mange les rappers comme des Peter puis des pizza. Tout ce que tu me dis, je suis comme ouin. Pizza. Je t'enculise avec ça, pizza. Sida, si je te fuck, t'es mort. Après ça, je fuck, t'es mort. Partout à la fucking morgue. Mon boy Harry Potter, il m'appelait viol de mort. Oh. Fuck is up! The fuck is up? Rebienvenue au Québec! Comme je t'ai dit, j'étais comme Drake. So, chérie, où est mon bec? Tiens, je vous fais la bise. Non, mais pour vrai, on est à l'église. Je vais te forcer à rester à terre. Maintenant, reste à genoux devant ton créateur. Time. Aurore 7, j'ai des propos qui n'ont pas plu à certains. Un gars de chez vous, là où les hommes sont une race éteinte. Il m'a dit, je suis content que l'ait fait ici puis que l'ait pas dit chez nous. Je le félicite, ce type est fou. Il peut pas me virer de la carte, donc quitte à faire vriller par cas, je vais faire la même chose ici multipliée par 4. Que voulez-vous que vos affaires me fassent? Contrairement à vous, en France, on sait y faire en matière de femmes. Je follow back sur Insta direct. Moi, je ne laisse aucune meuf de 15 à 17 insatisfaite. Sache qu'à l'évidence, elles aiment les hommes avec un H, car elles se débarrassent des autres avec un hashtag. Toutes des putes, des lapins, j'en ai posé plein. Et si vous les aviez fait jouir, elles n'auraient pas déposé plainte. We're going to jail, son. Je suis un label AOC. Mais quand il t'a viré, c'est le ton que le patron de ton label AOC. Il ne voulait pas perdre du fric en misant le leur. T'es pas le premier mec vivant dehors qu'on a mis en demeure. Et après cette ultime défaite, t'as eu l'idée de faire une dépression et qui est la maladie des faibles. Mais si tu veux, je vais t'aider, j'ai des conseils. La dépression, c'est pour les PD et les gonzesses. Facts. Il y a des pays où des enfants feraient des choses affreuses pour de l'eau gazeuse. Je trouve l'idée d'être dépressif, disons, audacieuse. Moi, je souhaite que tu passes une courte nuit, aucun médecin pour te suivre et 365 jours de pluie. J'ai pas fait science politique, mais t'as rien à faire sur Terre si ton existence sollicite des anxiolytiques. Donc tu nous parles de vagin partout, mais t'es comme ces grosses tapettes qui se suicident pour un chagrin d'amour. Tes proches en pleurent en face d'une église. Freddy, t'es plus un gosse, je suis pas ta mère, j'ai très envie que tu fasses une bêtise. Le dépressif, suscite-toi ou deviens fou. Qu'est-ce que ça peut bien me foutre? La civilisation n'a pas besoin de vous. Si tu veux un conseil, sectionne-toi le haut de la jambe, dans la douche, puis le canon dans la bouche plutôt que la tempe. Toujours les mêmes phrases et les mêmes mots en bouche. Donc tous tes battles, on dirait que c'est la même chose en boucle. Le mouvement est en vie tant qu'il y a les fans, il y a le cœur. L'Aurore a sauvé le battle rap du choix de la carte jusqu'au final cut. Ok.